Sang sing misi arti nak mula mabuah nangko dini durin palang ci. Cai. Satuan ci. Nyuan magending benar di hadapan orang banyak seperti saat ini pang muati. Pang mati. Wow. Contohnya? Di sini kosong, di sana kosong. Ba kosong? Di sini kosong, di sana kosong. Men kéngkén yén suba kosong? Ngalih walian ngaba super busa. Oh. Bukan saya berkata bohong. Di Tabanan memang luar biasa. Itu nak mau sengit. Oh. Pang mati gitu. Benar. Bas lantang. Iya. Yang orang beli cara mara atau pantun adané. Benar. Jangan lah. Engkén pantun. Pang tetap semangat ida dané. Saja. Nyanggra sananing karya sané kabuat dini di Di Dia judulnya nih. Abiansemal. Eh, itu. Di Munduk Dawa. Ah, ini gara-gara nih. Di Munduk Catu. Munduk Catu. Saja. Ada nih ini di Munduk Catu. Pang lebih semangat. Bener. Buah tangan, buah kedondong, tepuk tangannya dong. Ah. Saja. Apa tuh, Hong Ji? Serem bumi. Bani jeung orang serem? Serem. Serem mau kéngkén? Nuju majalan mai suba serem. Woi. Kan dini buin lebih serem. Hei. Nang, mon raga, Dik. Yang itu. Oh, kangin-kangin, Dik. Sing kangin orang, Ji. Tahu. Bener pasti kau kangin. Yang ini kenapa ngomongang bumi sakti? Udah gitu. Tumbén jani cang ningal pelinggih kipek kaja. Ini jelema gelem. Kaya, cén orang ci pelinggih kipek kaja. Oh, ini diajeng. Kok kaja, sétra raja-raja. Méh. Keras gelem cine tuh. Kemudian keras gelem orang beli. Cang seger ngaturang ayah mai. Awak ci dong seger, kalau kena cine gelem. Oh. Ada pelinggih kipek kaja. Udah di kapan beli ngomongang cang gelem, pepineh cangé? Dija ada nak ngai sikut yén pelinggih tu kipek kaja, cara ci yén bepelinggih pasti kipek kelod. Dah ngomongang pasti. Né dini buktiné di, apa tadi? Di Munduk Catu. Munduk Catu. Bener. Dalam rangka menyambut karya di Pura Dalem. Bener. Wayah keseniané dini. Wih, wayah kéngkén? Kadén cang gumin cang di Badung kan bisa ngai ogoh-ogoh bergerak. Men dini? Nih. Hei. Cian sih. Yo, dédé ningalem nih ogoh-ogoh kedék. Duh, gitu. Kéngkén? Ida Bagus tuh. Ida Bagus nih. Ida Bagus Radén Kapuk Bunter tuh arahné. Pang ci nawang. Wah, pang banget kadén cang ogoh-ogoh nih. Nih, ayo nih. Kéngkén? Asal menjauh kerepet-kerepet gitu. Beten, matibo aja konyangan. Da ci gitu beli kan berpikir kadén nak di lempuyangan sirah beli, eh. Nih, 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 mau kalau mau cang-cang tukang ngebluk, nah. Jangan lu beda. Iya. Ngebroasang, ngebroasang, banci. Ada Bang Beli. Durando, Durando, Beli. Pinarang Gedé Leser. Penyarik gambul itu. Pinarang Gedé Leser. Apa satuan beli Gedé Leser? Si penyarik gambul ini gitu. Penyarik gambul lah. Ada itu. Oh gitu. Saja. Ulian apa nyak tepat ke? Nek, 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 tingtingan genyong panggungan itu. Toleh gitu. Aduh. Kéné ngan keluwihan buat kewibawaan gumi di jauh alih cara cie. Wih, luar biasa yang menurut cang beli. Karya Agung. Karya Agung. Doi ci nyatuang buat penyanggra Ida Dané. Wah, kadi rasa mik né anggon cia mawibawa tuh. Wah, mula sing pegat-pegat yadnyana, mik né mawibawa beli. Saja. Ulian karya, ulian adané Karya Agung dini. Bener. Olas jani sang sané madué mik. Nah. Ngaturang ayah dini di Pura Dalem sing itu. Saja. Nganti ngemasang kolam renang matutup kan kejani. Saja. Tutup mara kolam renang matutup, Li. Sekat jani né ngelah mik kéné péh Déwa Ratu dija kadén ci magaé. Dija magaé, Li. Di lahan yang basah. Karuan nyusut kolam renang bilang sembengan tuh. Nang bawa. Tuh, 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 lahan basah. Saja. Tuh mara baktin né sang madué mik kadén, Li. Bener. Ngaturang ayah kanti ngemasang nutup kolam. Ada ben besik lestariané ngaturang ayah dini di Pura Dalem dén, Li. Woi, né madan lastarya cara cie. Kanti ngemasang kalén nah, tekén Mak Yu né. Mara masadu dén, Li. Cang bojak demen ati ngaturang. Wang tiban bo sing taén tepuk sih gitu. Bener. Wah. Uling sekat ada gering agung di mercapada di bumi. Né sini tau ya. Sekat corona, ya. Sekat corona, kita nak nyatuang. Bener. Tumben ketemu busan. Oh, alih ke belakang panggung. Kéngkén apa tuh? Oh, sebat bayu gitu. Adi sebat ke keto. Bener. Ngaturang ayah dong suba demen itu. Aduh, sebat lagi. Menapa sebat nang keto? Né dadi sebat deh. Nah, duang tiban tut sing ketemu ngajak nanang. Men unduk nang kéngkén kalin jak kurang. Gitu ya makangan sing jak situ. Dodong nolih raga sikut dadi di muka raga kadén nak luung nasib né. Bener. Kéwala ada masih suk sekel sepat di kayun ragané dong kéto dén. Terus sing bisa ngalih jodoh artiné tuh, tuh. Dong ngomong nang sing bisa ngalih jodoh. Yé, yén cara janiné raga idup nak makejang ngangon keketekan. Dong ngomong beli apa model keketekan sara satuan. Yé, cara peraturan pemerintah yang datang sekarang ke Indonesia. Makejang dibatasi. Benar. Kegiatan tidak boleh lebih dari 1 jam. Oh. Makan tidak boleh lebih dari 30 menit. Begitu. Yén ngalih jodoh gitu masih tuh. Kéngkén carané. Yé, yén nuju piodalan cara jani nyak makumpul bajang-bajang makejang ada né luas di kota nyak ke désa. Benar. Perlu ngalih sikut. Sikut, eh? Yén cara nak pido deh. Éngkén. Yan anak luh ngalih anak muani uling di sirah né tolih. Oh, uling nak luh ngalih anak muani di sirah né. Oh. Kéngkén carané. Yan ada nak muani sirahné lengar bagian depan tuh. Hah? Ngangon kurenan. Adi gitu? Iya, berarti memikirkan kemajuan, duweg né maju-maju orientasi. Oh, ekonomi ke depan menyejahterakan keluarga, duweg. Oh. Ya, ada selengar di duri. Oh, itu bagian sejarah kuat. Sejarah, eh? Ngingetang warisan. Cari ijo gén lah, tuh luung né. Oh, tuh luung né. Nyak ci bén maan lengar bagian atas, bén lebih luung. Lengar di duur itu. Wéh, bagian spiritualis ketuhanan mantap. Urin ci kerauhan nak belengar duur sing nyak. Adi bisa sing? Ini bilang mencak di Betara meserot sang yang licin belinya gitu, ci. Kadang-kadang ngomong nang beli gitu. Ada né sing dadi yang pisakan, cangé ada. Éngkén. Karena yén tuh cang ngenah-ngenahang mara beli ngomong nang lengar di muka, di duri, di duur, ada kesukseman. Né pisakan cangé lo rumah. Éngkén. Ada tuh lengarné di muka bedik, misi lengar di duurné bedik, di duri bedik, misi di samping bilang samping tuh bedik-bedik tuh apa sebenarnya kegunaan iya wéh? Wah, ya tuh sing ada kegunaan itu tuh. Mana yang cara beli ya? Sejak nak sakit kulit baru gitu. Tuh, ulian ci kawigunan. Kalau yén to keketekan beli nak luh ngalih nak muani. Bener. Yén cara cang, yén ningalin cara jani di piodalan di Pura Dalem. Bener. Cara satuan beli mara uling di Badung teka mai ke désa. Sing kéto ya ngayah bareng dini demen cangé. Apa to demen? Demen cangé yén biasané cang sebagai nak muani ngalih nak luh di kéné-kéné rumusné. Baik. Ya. Oh, aduh, keketekan nak ngalih luh artiné né. Ah, sing perlu milah-milah, asal suba beli ningalin nak luh pesu uling di angkul-angkul pura, wah. Bener. Oh, nganggo baju kebaya, misi ngaba canang, berarti ba suud muspa to. Baik. Ah, bokor. Demen ci sing kéto. Pesu, pesu uling di angkul-angkul, cang demen, Bo. Ai. Mara ya pesu, seret, blas, tolih jani warnan bajun. Bener. Yén pesu uling di angkul-angkul pura mabaju putih, kamen putih, senteng putih, kanti ken sandalé putih. Éngkén? To diolas dosané ngon kurenan to. Adi kéto? To nak jero mangku medal to. Jero mangku. Oh, répot, répot lingayin kerauhan. Yén ada lantas nak mabaju selem pesuné. Oh. Anu nak bajang baju selem. Bener. Apa kéto kamen selem, senteng selem, sandal selem to. Oh. Diolas yén manik kéto kelidang masih. Udah kéto. Itu to nak ciri-ciri tipe cewek kumel biasané. Adi kéto. Dojo manting baju BH né bisa ketelun nuang warna to. Ai. Saru anan baju ya warna daki nak kéto. Yén ada pesu uling di angkul-angkul mabaju barak, BH barak, kamen barak, to, apalagi buatné misi barak-barak to, to, to. To angonan to. To angonan to. Yang itu? To tipikal orang pemarah. Wah, demen pedih to. Merah to artiné berani, nyanan beli nyuang nak luh, kadén beli nyan tano ditu nyan jumah beli pedidi. Oh, yén cara uci Ni Luung to kéngkén. Alih yén maan beli medal uling di angkul-angkulné, alih ané pandé sugeng. Pandé sugeng, eh? Pangkat gedé susu ageng. Wih, apalagi sing nganggon lontoso atau BH. Tolih. To, bles, kéto uling di pura to, mabaju kebaya, éngkén makancing, éngkén sing lo langah-langah brokakné to, to. Mara pesu to. To, wah, to alih. Mah. Oh. Yén ada di gumin cangé ada to. Di gumin cangé di Badung to alih to. Oh, beli bang to. Ada di perempatan di muka peken biasané ngoyong. Ada di peken nyén to. Oh, getelun aba ke Bangli, tapi sing kuat di Bangli, dia apa mai kéto. Nyén to. Nak buduh. Satuan ci. Kalau yén tolih, yén nolih uling nak luh ba kena ban. Aluh milih nak luh. Walau kenyem né kan tolih. Kenyem yo. Atur cara mara. Ada nak maturin ke pura ke ajeng pelinggihan Ida Betara Dalem. Saja. Medal uling di angkul-angkulé makenyem ya. Oi. Begitu ya makenyem. Bener. Ah, sapa dengan kenyem. Manis kenyem né. Ah, kenyem mang dia lebih lebar gitu. Yén nyak ya bareng balas makenyem dia kanti ngenah giginé to meleluung. Udah gitu. Ngidang milihné. Oh, makenyem ya ngenah giginé yén misi gingsul di sebelah kanan. Artiné? Tipe cewek penyayang. Wih. Oh, bajang-bajang to balin-balin gigi ya. Biasané mara satuan to balin giginé misi gingsul apa sing gitu. Di kanan apa di kiri gitu. Yén ada masih gingsulné nak bajang di kiri. Yang di kiri? Dulu tipe cewek penyayang. Pencinta, penyayang. Yén ba kanan kiri misi gingsul to luung betul. Artiné? Penyayang dan pencinta. Baik. Degeng ajak keluarga raga apa demen ningal kenyemné. Bener. Kéwala don nyuangné di pempat di nisan to. Apa to? Mara nengok busan retoana gingsulné makejang. Apa to? Bokné magambahan. Beuh. To celuluk adan to. Sing dijuang to. Tidak ada pernah satuan ci. Sedang tipe-tipe. Tipe-tipe, wah, itu yo. Sangkali yén ngraosang beli gumi jani lantas. Bener. Wah, yén gumi wayah. Né cén madan nak liu nak nyatuang bisa ngorang kéwala apa sujatiné sing tawang. Wah, bisa ngorang kéwala sujatiné sing tawang to maksud ci kéngkén. Jaman apa jani? Jaman jani. Kali Yuga. Kali Yuga. Jelék kelawan melah nak patuh tepuk. Saja. Sing karuan jelék, sing karuan melah. Oh, bener. Musuhné ada jani di gumi né wantah iba padidi. Wah, Déwa Ratu. Oh. Saja. To, nyén mau enak. Cén ciriné madan jaman Kali Yuga. Do ngomongang gumi soléh kan Kali Yuga. Ngomongang dedemenan bisa Kali Yuga. Tuh. Ci bani atuh kéto. Yé, jani sedeng tren apa ada di Pekubon? Apa wada? Yé, bisa bunut, pulé, bingin cang di tengah umah. Duh kekapan nak nyatuang punyan tenget dadi aba ke tengah umah. Mah Déwa Ratu saja tu. Ditu suba ciri kali uga. Mawinan nak Jawa orang wolak-walik ing jaman. Nah. Budang bading jaman. Kéwala kéné tu. Engkén. Aget untung raga lekad di tanah Bali situ ya. Nyet ya orang jaman Kali Yuga. Kali Yuga. Nu ada né madan pura. Pura. Pur kinaran bénténg, bénténg iraga maagama. Tu né ngraketang pasemetonané sakéto. Dini baraga macepuk mabesikan ngajak krama, sangkala ané mautama di Bali apa to, Beli? Apa né utama? Gotong royong ané utama. Nyak dasan bajang-bajang, cara jani taruna-taruni padampiak sakéto. Mana? Pemawinan yan pa orang ke pura sakéto. Lah. Uling di petakon kena bentut. Kéngkén to. Yé. Yén ada nak umur 15 ketemu ngajak umur 15 tu. Engkén. Pertanyaan pasti seputar sekolah. Kéngkén modélné, Beli? Dija masuk? Dija kelas masuk? Kuda jani? Nu melajah online 15 tahun. 15 tahun petakoné kéto. Nah, menék bébék umur 30 ketemu ngajak umur 30. Iya, umur 30. Pertanyaan seputar keluarga. Keluarga, eh? Dija nganten? Oh. Udah lah nak cerik. Pasti 30 tu. Umur 30 berapa kéto? Menék bébék umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaanné bén lén. Engkén to? Sakit apa ngelah jani? Bisa nak nakonang sakit beli ngai-ngai. Wah, ci survei buat salba agak lingsir pasti kéto petakoné. Umur 60 dah. Ah, nu ngelah rématik itu 60 betul. Asal menék bébék umur 80, Engkén. Ketemu ngajak umur 80. Engkén to? Pertanyaanné bén lén. Engkén. Timpalé nyén gén nu idup. 80 betul. Oh, tu umur 80 kéto. Ah, survei nang ci cepok. Ah, bén nani takonang ka ané umur 80 tu nah. Engkén. Bén nani nyusul timpal lélén nang kéto. Aduh. Aja beli mau. Madan iraga idup di Bali ke Banda né madan pura sakéto. Pura. Bén pidan bén ngidang macepuk ngayat Ida Betara. Danggala apa kesugihan bumi Bali ané sebenarné tawang beli? Kesugihan bumi Bali ya. Budaya ané paling sugih di Bali. Sangkala pén mungkin ja nak ngorang tuyuh koné nak di Bali maagama Hindu to sing saja. Nah. Apa mawinan kéto? Ning ranang. Yadnya né mautama, ané cén madan mautama. Ah, né madan mautama cara ci. Ikhlas tu jalan. Siapa yang gedé beli ngaé karya makan-akan ada di keneh beli né sing ikhlas. Nah. Sinah cemer karya beli ané mautama nista dadiné. Begitu lah. Benar. Sangkalang patuh cara di rumah tangga. Benar. Ritatkala nak ngaé né madan bebantenan. Oh, kapan gedé pejati ungah-ungahan di pelinggih, eh. Saja. Kéwala merebat ngajak kurenan tu kelangon kena. Dia pun jeng idang ngatur, apa namanya, Asabet sari. Nasi tangkih jang diajeng pelinggih luung benyek kalau satu ngajak keluarga. Benar. Tuh, né mautama nak kéto dan beli. Mawinan cai nak maosang. Oh. Sing perlu nganggoné bungah-bungah, sing perlu nganggoné mewah-mewah. Benar. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan. Tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang paling utama. Nah, itu nak mau. Tuh. Cara buka satua jani beli. Bener. Ada né raga dini ngaturang ayah di griya. Wah, menyerahke bakti sih gitu ya. Ngiring sapamargan Ida, apa dah, Surya. Wah, sugra tabik pakulun Ida mapuspata. Ida Bagus Bukal. Nyen. Ida Bagus Bukal. Adan jelema tu. Adi Bukal adan jelema. Tapi nang ngomong ya ada gitu. Wah, nah. Bener. Kena apa napa, secara contoh beli ya. Bener. Kita ngomong Ida Bagus, bo sulinge, bo pranda, nu lengah-lengahan. Belah ngomong gitu. Sugra, sugra tabik pakulun Ida. Itu cuma munyi nih. Saya sekan. Maksud dia? Ida Pranda Bajeng? Ih, ini kéngkén nih. Ini kéngkén, kéngkén beli tu. Nak mapuspatan Ida wé. Napi mawinan to naké? Apa ngranaang? Oh, apa mawinan Ida maparab Ida Bagus Bukal? Apa ngranaang? Ajin Ida lané pidan. Bener. Ngalih Ida peteng-peteng, kéngkén cara lelawah. Ngelelana. Ngelelana, peteng-peteng, ya, lemah-lemah. Sira masaré. Ui. Ah, nak kéto. Nah, kalau metu antara seputran Ida, mapesengan Ida Bagus Bukal. Nulad sapamargan sugra tabé pakulun Ida Sang Sugriwa. Benar. Oh, mayoga Ida ngalong. Cara bukal yogan Ida. Sang kéwala patuh cara satuan di mara. Bener. Da nolihang sikut, da nolihang goba, kéwala tolih ati keneh pikayun Ida. Ida nak maraga patut, Ida nak maraga suci, Ida maraga darma. Oh, don't judge the book by cover. Itu nak orang. Waduh, Bo. Jangan melihat buku dari kulit luar, tetapi dalamnya. Isin tengahné tolih. Sangkala cara jani. Bener. Ida nglarang luir tan bina sakadi Sang Hyang Bima. Wah, Déwa Ratu. Mélaning patut. Mélaning bener. To dingeh beli orta. Kéngkén. Ada griya di samping to, pasemetonan Ida. Déwa Ratu. Mai ngrereh semeton Ida. Nikang ada kebiutan to. Oh, menawi napi tel wecanan Ida, Sang Surya sareng Suryani Raga, pang beli ngajak cang nawang lan tangkil Ida. Ya saja pang sing ngalan kasép. Benar. Ini sih gitu, dabdabang, dabdabang ayah baktin gitu. Wih.